Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya para sahabat dimanapun berada, sahabat-sahabat Mas Bro Kopi Aren, semoga sehat-sehat semuanya. Suasana menjelang subuh. Ya para sahabat, sebelumnya dan sesudahnya kita titip salam pada Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Para sahabat, pada kesempatan ini kita dengar suara burung. Nah, itu sahabat, suara burung. Pagi-pagi dengar suara burung sahabat. Itu suara burung, kicauannya luar biasa sahabat. Suaranya merdu. Itu sahabat. Ini hari Minggu sahabat, hari Minggu. Jalanan sepi. Itu sahabat. Ini masjid sahabat, masjid. Berulang kali, tapi tiada arti. Ya gitu aja sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan foto kami ini foto itu orang yang itu. Wah, salah no.